Ja, timalizise nkhani ya agulugunyinda ena akakaka ainoake auyiwo akuti ni ma social media influencer amene akumakhala kumalemba zinthu zopepera zomanena kuti ku Alliance Partner wa DPP kuli mpungwepungwe. Ndiye kumapita nalankhulapo kuti yayi Dr. David Mbewe kapena usatira achipani cha lefu do. So monga nalina kale momveka bwino ndino person assistant wa Dr. David Mbewe. Dr. David Mbewe Malawi ambiri akwaziwa and machitidwe azinthu a Dr. David Mbewe ndi osiyana ndi azisogoleri ena. Mwachisanzo ndifuna ndikupase ni chisanzo ichi. Unali mulakho wa Alomwe Professor Arthur Peter Mutharika mulakho wa Alomwe kuja anapitako Sunday. Dr. David Mbewe ni sogoleri wa church amene amayenera kukatumikiraso Sunday. Chomwe anapanga Dr. David Mbewe ndi chipani cha lefu anatumizako ine ndi a secretary general chifukwa amaziwa kuti siku ilili ndi siku lomwe iwo amakhala kutani kodi akutumikira nkhosa za Mulungu. Malo oyenera ndikufuna kunena kuti chani malo oyenera kuti Dr. David Mbewe akapezeke amayenera kuti apezeke. Komanso malo waona kuti awawa atha kusongoneza utumiki wanga ndeti nkhosa zanga zidandaula kwambiri. Muzamona Dr. David Mbewe amasamira kwa nkhosa zake kukatumikira nkhosa za Mulungu. Zomwe zikusonyezeratu kuti Dr. David Mbewe si msogoleri oduduluka kwambiri ndi zinthu za dziko. Koma zimene zija zinachitika chifukwa chonena kuti mgwirizano anapita Dr. David Mbewe kufuna kupulumusa mtundu wa Amalawi pa mavuto amene ankakumana nawo ndi ulamuliro wa chipani cha MCP. Mosalingalira, mosaganizira, mosapempha kuti azapeza chani mu mgwirizanomo. Nchifukwa amabwera poyera ndikunena clear olatula nkhani kamafusa Dr. David Mbewe kuti kodi mu mgwirizano munagwirizana chani, amanena kuti ayi palibe china chilichonse. Nkhani inalona kuti ndani kodi tuombole Amalawi. Andi munthu omwe Dr. David Mbewe anaona kuti atha kuombola Amalawi ndiye ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Paka na panopa maganizo awo samatani kodi samasinda sanapangeponso regret chifukwa chomwe analondolera Amalawi ndi chinthu chofunika ndi chodalirika ndipo ndi choona. De Dr. David Mbewe sanga makhale akudandaula kuti ayi kumgwirizanoku sakuti panga izi iyayi sakuti pasa maudindo ngati kuti anakalowa mgwirizano Dr. David Mbewe chifukwa chofuna maudindo. Izo zitha kuchitika malingana kuti pali anthu amene agwira ntchito yabwino, anagwira ntchito yabwino. Ena onso amatha kungoganiza kuti yayi koma awati yenera kuwathokoza munjira koma osati kuti zimenezo zingachitise kunena kuti chipani cha lefu kapena Dr. David Mbewe
azikabwera pa air kapena kudandaula kapena kutali zimenezozo musayembekezere inu akanganya MCP mukupanga ndinu zimenezo. Ngakhala Frank Mwenefumbo sanga kakhale ni maganizo nkhata ameneyo kuti azikankata dandaula ayi. Inuyo mapropaganda a MCP ndamene mupanga ziti mupanga zimenezo kumaona ngati kuti mutha kubweresa gwedegwede. Professor Arthur Peter Mutharika ndi president wodalisika wosankhidwa. Tene pano pa nthawi inoyo chomwe tikuyenera kuchita nkunena kuti kodi mpulumutsi amene tizimupempherera akhale ni moyo wautali. Ntchito yabwino yomwe wayiyambayi akhale akupanga mwachifase ni ntchito yoyang'anira Malawi nsanje tu Chitipa. Ntchito yayikulu kwambiri. Apeze madzi abwino, apeze chakudya, akhale ni nyumba yabwino yogona. Ni ntchito imene yomwe wagwira Professor Arthur Peter Mutharika. Akakhala na skulu ndi amene akuyamba skulu za ulere za secondary school mu January. Malonjezano kukwaniritsidwa. Ndiye Dr. David Mbewe mawu amakhala akugwada pansi ndikupemphereraso mtsogoleri wa dziko lino amene ali Professor Arthur Peter Mutharika kuti akhale ni moyo wachani kodi wautali. Chifukwa ndi president kai amene ngakhale Dr. David Mbewe anamusankha ali naye chikhulupiriro kuna kuti nawo uyu atha kuyendesa dziko linolo mwadongosolo. Andipangana pano pasapanga grade china chilichonse. Chifukwa zomweyo anachisankha Amalawi analondolera mtsogoleri wabwino ni mtsogoleri wokwanisa malonjezano. Zinazo ndi za dziko. Dr. David Mbewe sangapange claim udindo wina uliwonse. Ukamaza bwera udindo uzangobwera koma osali ndi zomwe zinali mu mgwirizano. Uzangobwera malingana nawo ni munthu wachifundo, munthu amene watengapo gawo Mulunguso amatha kundalisa ndi dipo lina lizakhala mbali imodzi la dipo. So anthu amene ali kunja ndi amene amakapita mu social media kuti nanga Dr. David Mbewe ahapasa udindo wanji, nanga Frank Mwenefumbo ahapasa udindo wanji, nanga kodi kuchipani kwa lefu atenga kunani, kuchipani kwa ku NDP atenga kunani, nanga kwa Ford angotenga chihana okoka. Propaganda, stop propaganda. Sizikuthandizani. Mangani chipani tafufuzani. Zinaukanika ni chifukwa chani. Ena munafika popita kupha Professor Arthur Peter Mutharika kufuna kupangira maudindo. Amalawi ziweza kuziwa. Ndi stop kumanena zinthu za nonsense pa social media. Zinthu zokuti zilibe thandauzo. Professor Arthur Peter Mutharika ndi wanzeru kwambiri. Amaziwa chomwe yakutani kuti akupanga. Sangamangopereka maudindo under pressure. Kupereka so udindo kwa anthu kuti sautani kuti saukwanisa. Akhala ni nthawi yayitali kwambiri yopanga zimenezi. Kuti zomwe zifuna kupanga izo zikhale zokomera mtundu wa Malawi. Osati zosangalasa munthu kapena kusangalasa chipani. Ayi. So, siyani. Propaganda.